Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Kulturu TV. Mijn naam is Alston Sanayong. In deze editie hebben we een gesprek met de heer David Jones. De heer David Jones vraagt aandacht voor de prijzen in het binnenland. In het binnenland zijn de prijzen veel duurder dan in de stad. Wij nemen u mee. Mi nen na David Jones, yu sabi toch, meer bekend als man van de straat. Mi e ondersteun a proces omdat mi na Srananman, ya toch, en ala sma e firi en. Dus disi a no politiek tori. Nee, omdat verkiezing psa kba toch. Dus dan now na ala Sranan sma e firi en, ala sma san stem, san go poti den sten, ala sma e firi en. Ya toch, dus daarom meki mi e ondersteun a proces, omdat mi no de tevreden nanga bun furu sani san a regering disi beloof a volk. Ya toch? Want a regering disi beloof so furu, ma vandaag aan de dag ala sani drai. Ya toch? Mi ben leg a volk uit kba, man van de straat ben leg a volk uit kba, tak' a regering disi kon fu seti wan groepje nomo kon. Ya toch, wan groep mati fu den man, famiri fu den man dati stan, dan baka dati a gros kan dede. Ya toch, den man e seti den systeem kon, a jeugdprostitutie e kren. Ya toch, a criminaliteit e stijg, mi ben leg den sma uit tak' na wan systeem, wi o leri un meki moni nanga VHP koni. Ya toch, now no wan moni no man meki. Yu e si en, nei, so Sranan kon lai nanga omeni atleet. Boi e grabu sani e lon, boi e roof, ala sortu sani. Ya toch? Omeni ouders den pikin e lon efu oso. Den sma e syen fu poti den pikin fesi a kranti. Den man e syen fu poti den pikin fesi a Facebook, terwijl efu yu go ini den goudvelden, dan yu o go miti omeni minderjarige pikin dape, want a systeem kenki toch. Wan pikin bleki tomati, ala sani kren. Dan fa fu den sma ini a binnenland. Ya toch? Want mi e kon moro furu op gi den sma ini a binnenland, omdat mi de vaak ini a binnenland. Dus efu unu dya ini a foto a ben tranga, dan fa fu den sma dape now nanga heri a pikin overstroming sani de dape, dan yu mus ferstan san e psa, brada. Ya toch? Dan ala sani kon bijna 10 maal moro diri, want ala sani fu den sma vernietig. Ya toch, a regering disi na neks fu ondersteun. Yu e si toch? Dus dan yu mus kon ondersteun a proces, dan luku baka san den man wani du now baka toch. Den man e gebruik a covid fu law a volk. Ya toch, ala sma sabi tak' a siki de. Ma yu no kan tapu a heri kondre so, den bigisma no kisi den AOV moni te now ete. Ya toch, yu ben gwenti borgi yu granmama e tyari go te weekend. A klari now yere. Ma yere no, den man e taki wan sani tak' a regering san sidon nownow de, den man e taki wan sani tak' yere no, a vorige regering, na den man dati sorgu tak' tide dei unu de so. Toch, wi o rispan, wi o rispan, dati den man taki. San yu abi fu taki tapu a pisi dati? Luister no. Mi o leg yu wan sani uit toch. A pisi fu a vorige regering, mi leg a volk uit kba. Tak' te den sma e go ini den supermarkt nanga den wenkri, den sma mus aksi efu a merk tandpasta dati de. Vorige regering. Want no wan snoetje den man e kisi a volk toch. Het vorige regering, de vorige regering. Dan bun furu sma, want den man sabi tak' den sma ini a achterland, den pikin so achtergesteld toch. Dus nanga a pisi dati den man law den sma. En dan now den sma e dede toch. Want san a vorige regering ben du gi den sma, yu ben pai wan boto go na boven Suriname, 20 golu. Vandaag aan de dag, a lanti bus o wai e pai 120 golu. Dan yu no pai a boto go dape ete. Yu abi dorpu pe gasoline no man go, garsnoli neks, gasbom srefi no man go nanga plein. Dan yu ferstan fa den sma dape e dede. A regering disi no abi no wan fonds tak' ai, te den man o seni levensmiddelen go dape, den sani o seri precies leki fa a e seri a foto. No, na 10 maal nanga omeni maal duurder. Hoe verder, hoe duurder. Oké, ma yere no, den man taki, oké, wan protestactie. Ma san yu ben wani tak' luku no, a regering de, yu wani meki a regering gwe of yu wani meki a regering drai anu pari a boto? San a regering mus du duidelijk, tak' yere no, regering, luku na a pad disi yu mus teki, tak' ei, wi e seti en gi a Sranan volk. San yu wani srefi? Dus fu mi wan sei yere, un si kba, a volk si kba tak' den man no man seti en toch. Den man no man seti en. Dus volgens mi dan moro beter den man si gwe, dan wan zakenkabinet kon. Dan baka wan ten dan wi e go a stembus. Ma a systeem fu den man si, mi e sweri en gi pa, a o lopen uit de hand. A sani san a regering disi e creëer, den man e creëer wan burgeroorlog, papa. Den man e creëer wan burgeroorlog. Yu sabi fa toch? Want yu e si san e psa toch? Ala benoeming fu den man, na den man san gersi den man ati. Yu sabi toch? Yu mus luku baka taki ABOP, a ministerie van Justitie en Politie. Na ABOP mus pusu wan kandidaat go dape toch? San den man fu VHP bigin e du? Den man poti wan zogenaamde waarnemend sma dape. San no gwe nownow, want a no now den man o feni wan, want gi den man ABOP na a kader toch. Dus mi e suku fu teki a heri systeem ini den man anu over. Dan a so no kan toch, papa. Ma dan a laatste wan dyaso, dan wi o tapu. Efu a protestactie no slaag, fa yu e si taki yu o abi a vervolgproces? Nee, wi e tan go doro te dati a volk e kon opo. Ya, wi e begrijp nownow taki omeni sma wani kon, ma yu mus sabi fa a sani de, a financiën. Baka te den sma ben protesteer, un mus abi vervoer fu meki den sma go na den locatie baka, yu sabi fa toch. Ma te nanga now sani de dya, dan wi e firi taki ai, a e go. Ya. Disi a no wan NDP sani? Nee, disi, mi Gado, mi Yesus, yo, efu na NDP, dan yu mus sabi kba toch taki a foto tapu. Efu na Bouterse bari mensen alarm, dan a foto tapu, ma disi a no NDP. Disi na unu srefi, a volk e firi en. Ala sma e firi en. Ei, mi brada, krakti nanga yu protestactie. En hoop taki eigenlijk a regering kisi wan sein. En taki den sma kari un kon taki yere no, kon un taki na tafra fu luku fu tyari wan oplossing kon. Dus mi hoop taki wan leisi den man sa denki go na a sei dati, ma un no e si en, want den man no wani taki nanga no wan sma. Wi e si o fara sani e go toch. Mi e protesteer, man van de straat, ma den man e tan mi mama oso, mi pikin brada wagi e bron. Tot de dag van heden is de politie nog bezig met het onderzoek. Dus dan yu kan verstan kba san e psa. Respect, mi brada. Oké, pa. Psa wan switi dei.